Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Samia Suleiman amene ali National Organizing Secretary wa chipani cha DPP komanso ndi MP. Iyeyo ndi chipani chake cha DPP adali ndi msonkhano ku Mzuzu, ndipo pamene amabwerera ulendo wawo ochokera ku Mzuzu kumapita ku Blantyre anakhota pa Chikangawa, ndipo anapita pamalo penipenipo pamene padachitikira ngozi ya malemu Saulos Chilima pamene ndege idagwa ndipo adapitisa moyo wawo komanso anthu ena 8 aja. Ndiye ikamatha video iyi mukhala mutaona zimene Samia Suleiman MP wa chipani cha DPP zomwe anayankhula atafika pamalopo, zomwe anapanga atafika pamalopo mu Chikangawa, komanso zina zimene anthu ayankhula zitapangidwa posti zinthu zimene anayankhula komanso zimene mapicture amene anaponya. Zonsezo ikamatha video imeneyi tikhala takuonesani komanso kuwerenga makomenti ena omwe anthu akuyankhula. Tizaone pamene tinatayira abale athu komanso ineyo personally. SKC was a brother. We grew up knowing each other together. So we thought it wise that we should stop while we are passing and pay our respects to our brother. I'm with Honorable Mary Nabita and other crew that are praying up there. Samia Suleiman ameneso ali MP wa chipani cha DPP komanso udindo wake ku DPP ko ndi National Organizing Secretary, ndipo iyeyo akuti pamene amachokera ku Mzuzu ndi anthu ena amuchipani chawo wachulaponso Amele Navicha amene ndi National Director of Women ku chipani cha DPP. Nditu anaima pamene amadusa mu Chikangawa, anaima ndikukhota kuti akaone pamene adamwalirira Saulos Klaus Chilima, ndipo anapemphera komanso kupereka ulemu wawo monga amene adachitiranso ku msonkhano wawo umene amachitira pa Katoto ground ku Mzuzu. President wa chipani cha DPP anayimisa ndithu anthu pa msonkhano kwa mphindi imodzi kuti akumbukire malemu Saulos Chilima komanso ena amene adalisiya pa ngozi imene ija. So padakali pano tikuonesani makomenti ena amene anthu akuyankhulapo zokhuza za zimene Samia Suleiman adachita lero pamene anapita kukaona pamalo pamene pana mwalira Saulos Chilima komanso kujambulisa ma picture komanso video iyi. So DPP anatenga video komanso ma picture nkuwapanga post pa page yawo, their official Facebook page, ndipo tikufuna tikuoneseni ena mwa makomenti komanso tiwerenge kuti anthu ena pa makomentiwo akuti pochani ataona Samia Suleiman anapita ku Chikangawa ndikukajambulisa ndikupanga ka video ya kuonesa kuti ali pamalo pamene adamwalira Saulos Klaus Chilima. Ndipo padakali pano tikuonesani makomenti amenewa tiziwerenga komanso tikuonesani ma picture amenewa ndi
chawo imene ili ndi zina lokuti Democratic Progressive Party DPP, ndipo analemba motere: Honorable Samia Suleiman MP, the National Organizing Secretary of DPP, paid his respect to the fallen Vice President Saulos Klaus Chilima on the exact spot where he was murdered at Chikangawa Forest in June 2024 in a plane crash. Rest well, BN. Izo ndizimene analemba achipani cha DPP. So padakali pano tipite ku makomenti tione kuti pankhani imene anthu akomenta kuti chani. Ndipo ena mwa makomenti ali motere: kukasimikiza kuti kodi mdani wathu anapitadi inde sizokapereka ulemuzo, anakulandani boma we kukapereka kuchikangawa pate. Munthu wina wa komenta moteromo. Apa tionenso komenti ina ya Emmanuel Mlangazuwa: before Suleiman starts politics, I was thinking like he is a cruel man than former MP of Chikumula, but now I have realized that he is a very innocent man. I wish him to be Vice President of Malawi. So ena mwa makomenti tiziwerenga mwachangu ena muziona noka. Zuze Rich, uyu MCP muvutika naye, respect honorable tili pambuyo pano. Awo ndi makomenti ena amene anthu aponya ndithu. Wednesday Friday mwazi wathu onse adafera mu ndege uja ndi umenewu ino MCP. Mazunzo chikafa kupatula zandale koma ineyo nkhani ya ndege manevekera ndi mafunso ambiri. Mulungu alowererepo ndithu. Memba phiri ndege yagwera ku Nkhalango kuti asilikali athu sangafikeko kumeneku. Yetu GP wa Matthews Gama kupembeza mafano kulimbana ndi kugawa chakudya anthu akufa ndi njala uko. Rest in peace movement leader. Fig Forest ija ndi imene yet so touching. Suleiman showed humanity. Not everyone can do this. Maya Binauli, well done sir. Samia, precious, nice dedication and patriotic. Eta efita koma ngati kuli kufuna mavoti tuona zinthu ndithu. Mavoti avuta boma ndromweri koma mavoti sitipezera mopempha chonchi. Zanyase koma this tragedy maliza sayenera kuoneka. Ave Mr. Samia, good thinking and God bless you all the time. My vote. Kumalo komwe asilikali achagwera amalephera kufikako, Suleiman wafikako. DPP next president. Respect elder. While other makomenti akutamanga. Well deserved. Good news, pray more. Ndipo live uyu anapha akuona Limpopo. May his soul continue to rest in peace. His soul rest in peace. Next time, where he was murdered, untamene ya kufusa. Tolini Chisime yagwa inde koma tapanganiza changu mwina awiri atatu nkulumu aitu koma zengerezo kudikira kuti bude kwada chanchani. Amene ndi makomenti ndithu. Ndale tisiye padera koma ngozi ipa yokha pali mafunso ochuluka kwambiri tikusowa mayankho. Alipo anthu omwe akuyenera kuyankha. Munthu oyamba ndi chimwendo pamene true son of soil. Rest in peace Chilima. Stefano akuti may he so rest in peace in mighty name of Jesus Christ. Shalom. Awo ndithu ndi makomenti ena amene timafuna kuti muone komanso tiwerenge okhuza za zimene zachitika lero pamene Honorable Suleiman
Sulemani adakajambulisa passport imene abale athu anamwalira komanso achilima amene adali vice president wa dziko lino la Malawi adamwalira. Ndipo pamene adapanga post mapicture amene wa pa social media tinachiona kuti ndi chanzeru tikuoneseni